Kolan bi kolan bangeşeya lîsta xwe ya bi navê Azadiya Kurd û Mirovahiyê dikin. Adil û hevpeymanên xwe yên Partiya Mirovahî ya Elman bi pênc endaman derbasî hilbijartinên entegrasyonê yên bajarê Bochum lîsta jimare şeş bûne. Ev demeka dirêj e em di karê sivîl de em kar dikin û gelek astengî hebûn ku me nedikarî em armancê xwe em pêk bînin. Ji bo wilo me got li ku derê em dikarin em va armanca em va astengiya em çareser bikin. Me dît ku em li Integration Ausschuss ew cihekî gelekî girîng e ku em bikarin Va pirsgirêka em çareser bikin ji bo lo me biryar da ku em biçin vê komîtê. Ev koma çalakvanan li Komela Ronak ya Kulturê Kurdî gihane hev û xwebexşên Elman ên Partiya Mirovahî roleke mezin dibînin. Li gel komelê ev peyman danîne. Wir hatten mal die Idee, wir wussten, dass die Wahl zum Integrationsausschuss aussteht und wir haben gesagt, warum machen wir nicht zusammen eine äh, Wählergruppe, also fast wie eine Partei. Und äh, wir haben ja gemeinsame Ziele. Wir möchten humanistische Werte, humanistische Politik äh, reinbringen in die Bochumer Politik. Und wir haben uns gefunden und äh, zusammen ein Wahlprogramm erstellt. Und jetzt kandidieren wir zu fünft und freuen uns äh, hoffentlich auf Erfolg. Ja. Also für mich ist das überhaupt gar keine schwierige Erfahrung. Ich denke, dass das sollte eigentlich der Normalzustand sein, dass äh, die Listen auch gemischt sind und dass verschiedene Kulturen zusammenkommen und auch verschiedene Geschlechter, alles Mögliche. Ähm, also das ist ein bisschen ähm, Zufall, weil ich hier an einigen Projekten ehrenamtlich schon mitgearbeitet ähm, hatte. Aber ich habe auch vorher schon mit kurdischen Familien ähm, aufgrund meiner Forschungsarbeit Kontakt gehabt. Und ähm, dadurch habe ich einen Bezug dazu und ähm, kenne kenn auch schon ein bisschen die Leute und die Kultur. Und ja, das passt super. Also ich arbeite natürlich sehr gerne mit denen zusammen. Hilbijartinên şarewaniyên Herêma Bakurê Rheînê bi germî dest pê kirine û ji mafê penaberan e ku dengê xwe bidin Encûmena Entegrasyonê da nûnerên xwe hilbijêrin. Hilbijartin wê heta sêzdehê meha bê berdewam bin. Kawa Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Bochum, Elmanya.